Cia ua yawg nrauj txog hnub tuag yog ib zaj neej neeg uas yawg xa tuaj ntawm ib tug txiv tsev tuaj. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no nws kuj yog lub 11 hlis ntuj, hnub tim 16 xyoo 2019. Es kuv los tham ib zaj neej neeg uas yog xa tuaj ntawm ib tug txiv neej tuaj los yog ib tug txiv tsev los yog ib tug yawg nrauj tuaj. Es zaj neej neeg ntawm no ces kuv yuav muab tham rau peb mloog es nej sawv daws ua siab ntev nrog kuv mloog, seb kuv ho yuav coj nej thaum pib txog rau thaum xaus zoo li cas. Txhob xav hais tias ntshe poj niam thiaj li txawj dhuav txiv neej, tab sis kuv yog ib tug txiv neej kuv dhuav poj niam tshaj plaws. Kuv niam thiab kuv txiv yug tau kuv ces kuv yeej yug los ua ib tug tub. Ces kuv loj hlob tiav hluas nraug ces kuv ntshaw poj niam, kuv nrhiav poj niam yuav. Thaum yus hluas hluas yus tsis tau paub poj niam lub siab thiab poj niam tsis tau tsim yus. Yus ntshaw poj niam yus lub siab liab khiav rau txoj kev nrhiav poj niam yuav. Yog li no kuv thiaj los paub tau ib tug hluas nkauj, tus hluas nkauj ntawm no nws niam thiab nws txiv nkawd lub neej nkawd kuj tau sib nrauj sib tso tag lawm ces kuv txawm los paub nws. Thaum kuv los paub nws, nws yog ib tug ntxhais uas tab tom kawm ntawv nyob rau tsev kawm ntawv high school. Yog li no thaum wb los sib tham sib tham ua nkauj ua nraug wb thiaj xav lawm hais tias txom txom nyem ces cia wb sib qawm ua lub neej. Vim tus hluas nkauj no nws niam thiab nws txiv nkawd sib nrauj lawm, nws txom nyem heev, nws nrog nws txiv nyob, nrog rau nws cov nus, nrog rau nws cov niam hluas. Tab sis nws txiv kuj yog tau ib tug niam tshiab los zoo nkaus kuj tsis hlub lawv thiab lawv txom txom nyem. Nws tos ntshe lub sij hawm koj mus tos nws mus tab laj mus yuav tshuaj ntxhuav khaub ncaws, mus yuav tshuaj ntxhuav tais diav, mus yuav ntau yam uas nws xav tau. Yog li no wb thiaj txiav txim siab los sib sau thaum nws lub hnub nyoog muaj 17 lub xyoo yuav luag rau 18 lub xyoo. Ho lub caij nyoog ntawd kuv lub hnub nyoog muaj 20 lub xyoo. Thaum wb sib qawm los ua lub neej, wb kuj los ua ib lub neej sib sib hlub kawg. Wb los ua ib lub neej sib sib hlub, kuv nim xav hais tias yus lub neej yus tau ib tug poj niam los txog yus yuav tsum hlub yus tus niam tsev. Ua txhua yam rau yus tus niam tsev, yam twg yus saib tias tsis phem phem ces ua mus kom yus tus niam tsev kaj siab. Thiab tsis tag li ntawd, yus niam tais thiab yawm txiv los sib nrauj sib tso tag lawm, cov yau twb tsis muaj lub chaw nyob, ces cia yus sib yuav es yus ua lub neej es yus rub tej yau nrog yus nyob. Yog li no kuv tus poj niam wb los mus sib qawm ua lub neej, ces kuv txawm mus xauj tau ib lub tsev ces txawm muab cov yau xws li hais tias cov dab laug, cov niam hluas lawv los nrog wb nyob. Lawv tsis tau hais tias lawv los nrog wb nyob kiag tab sis lawv tuaj tej thaum ces lawv pheej tuaj nrog wb nyob, thiab lawv tuaj thaum twg lawv xav mus tsev los mus, tsis xav mus ces lawv pw. Ces nyob nyob lub sij hawm ntawm no dhau rau ib lub sij hawm nram qab, kuv tus poj niam wb ua ib lub neej wb rais los muaj tub muaj ki, wb rais los muaj ib lub neej muaj cuab muaj yim kiag hais tias muaj me tub me nyuam ces txhais tau hais tias wb ua ib lub neej tsheej lawm. Wb rau siab ntso khwv wb lub neej, kuv tus poj niam los rau siab ntso khwv. Wb ob me niam txiv wb kuj muaj txoj hmoo thiab, wb los ua ib lub neej nyob wb kuj khwv txaus noj txaus haus. Wb kuj los muaj vaj muaj tsev nrog luag, wb kuj los muaj tsheb nrog luag tsav, ib leeg ib txoj hauj lwm. Lub vaj lub tsev kuj muaj rooj muaj tog zaum. Yog li ntawm no, wb ua lub neej tau 20 lub xyoo wb lub neej rov qab tau plam dua. Thaum 20 lub xyoo wb lub neej rov qab plam dua, kuv lub hnub nyoog txwm nkaus rau 40 lub xyoo. Kuv yuav kuv tus poj niam thaum ntxov ntxov. Nws twb tsis tau hluas hluas pes tsawg, nws twb yuav hluas 18, tab sis nws hais tias nws tsis tau ua hluas nkauj. Nws niam nws txiv sib nrauj tag, ces nws rais los ib tug me nyuam uas lwj siab. Nws rais los ib tug me nyuam lwj siab lwj ntsws, ces nws twb tsis tau ua si li, nws tab nyuaj siab nws cov yau. Los txog ntua kuv yuav nws, nws cia li yuav kuv, nws tsis tau ua hluas nkauj. Thaum lub caij lub nyoog zoo li no lawm, kuv tus poj niam kuj ua hauj lwm nrog rau kuv tus muam. Yog li ntawd nws kuj tau mus muaj dua tus tshiab nrog kiag rau kuv tus muam pom ntawm kuv tus muam lub qhov muag. Kuv tus muam hais nws, nws hais rau kuv tus muam hais tias, twb yog kuv, kuv thiaj nrog koj tus nus nyob tau 20 lub xyoo, koj tus nus twb tsis hlub kuv. Xyov txoj kev hlub tseem yuav kom hlub npaum li cas, xyov poj niam lub siab yuav hlub li cas thiaj li yog hlub. Tab sis peb txiv neej peb laus lawm zuj zus, peb lub zog tag lawm zuj zus. Ho poj niam 20 tawm 30 rau 40 lub xyoo tab tom txog lub caij nyiam txiv neej, tab tom txog lub sij hawm poj niam ntse, poj niam nyiam txiv neej heev rau lub caij nyoog ntawd. Yog li no, kuv tus poj niam tau tawm kiag hauv kuv tus muam lub company, nrog kiag nws tus hluas mus lawm. Thaum no kuv tus poj niam rov qab loo los ua daim ntawv sib nrauj. Neej tsa thiab leej twg hais, kuv tus poj niam hais tias nom tswv thiaj txiav txim tau rau kuv xwb. Leej twg cheem kuv ces tas luab tuaj xwb. Thaum no kuv tus poj niam muab tub ceev xwm los yog hais tias kuv tus poj niam cov neej tsa ces yog teeb liab teeb ntsuab lawm. Yog li ntawd thaum kuv tus poj niam hawv kiag kuv li no lawm, kuv cov neej tsa hais rau kuv hais tias txav kom deb ntawm tus neeg no. Thaum nws vwm tuaj lawm nws ua ces yuav muaj teeb meem es yeej meem txav kom deb, es hlub yus tus kheej tso. Tus poj niam zoo li no xwb txawm tsis tau los yeej tsis ua li cas, es av tsij yeej meem txav kom deb deb. Ces kuv ua ib siab txav deb deb ntawm kuv tus poj niam. Thaum wb sib nrauj tag nrho, kuv yog tus ua hauj lwm tau nyiaj ntau. Poj niam los mus faib tag nrho kuv ib co nyiaj 401(k) nyob rau tom hauj lwm. Cov nyiaj no kuv cia siab lawm hais tias kuv yuav cia muaj ib hnub twg kuv laus es kuv yuav tseg siv rau lub neej thaum khwv tsis tau, tab sis thaum poj niam yuav nrauj kuv, poj niam faib tag nrho ib puas yam tsav. Rau qhov lub caij nyoog ntawd wb ob niam txiv los wb kuj muaj nyiaj lawm thiab. Poj niam los faib tag nrho ib nrab ntawm lub neej. Poj niam foob kuv cov nyiaj uas xws li hais tias nyiaj nyob rau tom hauj lwm, nyiaj laus txhua yam, luag nom luag tswv muab faib tag nrho nruab nrab. Vim wb ua hauj lwm, nws ces nws ua hauj lwm tau nyiaj tsawg ces nws ua tau cas nws nqa los noj lawm, lawv yog tus txiav kuv li ntawd. Ces nws txeeb tag nrho ib puas yam tsav los kuv xav hais tias tsis ua li cas. Tsis ua li cas, peb ua neeg nyob txawm nws nrauj kuv lawm los muaj ib hnub twg nws yeej yuav khuv xim kuv. Vim kuv ntseeg tau hais tias kuv tus poj niam no kuv twb tsis tau ua li cas rau nws. Txoj kev sib cav sib ceg yeej muaj ua ntu zus, tab sis txhais tau hais tias txoj kev sib qhuab sib qhia ua neej xwb. Txawm nws mus yuav ib tug tshiab los txoj kev sib qhuab sib qhia sib cav sib ceg lub neej yeej yuav tsum muaj. Nws tsis tau txhais tias yog kuv thiab nws thiaj li muaj tsis sib haum xwb. Yog li ntawd kuv tus poj niam wb sib nrauj tag npuab lub neej txhem muab neej faib tag. Kuv tu siab nrho thaum kuv tus poj niam los mus foob kuv. Kuv poob nyiaj ntau kawg nkaus los mus no ntiab lawyer, kuv poob kuv cov nyiaj tag nrho los them tus lawyer xwb kuv poob yog 12 txhiab. Kuv hais rau kuv tus poj niam tias yuav sib nrauj tsis need lawyer rau nrauj wb. Koj puas paub hais tias koj ua li no na, es wb muab kaum tawm txhiab, koj poob kaum tawm txhiab, kuv poob kaum tawm txhiab, twb yog 20 tawm txhiab. Es ces wb tsis muab 20 tawm txhiab no rau wb tej me tub me nyuam xwb. Kuv tus poj niam hais cas rau kuv, nws tsis need. Thaum no wb peb tug me nyuam, tus hlob hlob muaj hnub nyoog lawm, ho tshuav no peb tug, ho tus thib ob twb yuav luag muaj rau lub caij nyoog ntawd. Kuv tus poj niam txeeb kiag cov me nyuam, tab sis cov me nyuam loj loj lawm, cov me nyuam nrog poj niam mus. Cov me nyuam nrog poj niam mus nyob kiag tau ib ntus xwb cov me nyuam khiav kiag rov qab los. Kuv tus poj niam foob kuv them poj niam them cov me nyuam, tab sis thaum cov me nyuam no mus mus cov me nyuam tsis xav nyob, me nyuam khiav rov qab los. Kuv hais rau cov me nyuam hais tias nej cia li mus hais rau nram court hais tias nej yuav nrog kuv. Kawg thaum lub sij hawm kuv rov qab mus open qhov case no kuv rov qab poob ib tom nyiaj dua, thiaj mus hais tau cov me nyuam uas lawv muab tshem hauv ntaub ntawv hauv child support tawm. Ces thaum no ces them poj niam ib leeg lawm xwb. Ces tu siab nrho, poj niam muab kuv tsim txaus nkaus. Poj niam wb thaum wb ua neej nyob wb sib sib hlub, ua cas wb sib nrauj kiag hnub ntawd poj niam wb mus sib tom. Poj niam hais tias kuv yog ib tug neeg kuv rho riam rho phom yuav tua poj niam ntau zaus. Kuv hais rau poj niam hais tias me koj niam, hauv wb lub neej wb twb tsis muaj riam muaj phom nyob rau wb lub neej, es koj hais dab tsi li koj na, kuv twb tsis tau ua na. Kuv tus poj niam hais rau kuv hais tias ua lawm. Kuv hais ib zaug rau nws hais tias koj lam ab kuv xwb, hauv koj lub siab yeej paub zoo hais tias kuv tsis tau ua rau koj. Hais txog txoj kev sib cav sib ceg koj thiab kuv ua dhau los lawm. Tab sis kom kuv muab riam thiab muab phom los taw rau koj, kuv tsis tau ua rau koj. Koj lam khwv lub siab ua phem rau kuv. Koj lam khwv lub siab uas koj yuav txov kuv kom kuv txom nyem ib sim neej. Tab sis nws tsis ua li cas. Koj pom tau hais tias qhov no yog qhov zoo rau koj ces nyob ntawm koj. Tab sis kuv pom tau hais tias qhov no nws tsis zoo rau koj. Poj niam hais rau kuv hais tias kuv tsis tau khe txog. Kuv tsis tau khe txog lub neej no. Koj yog tus uas no rho riam rho phom rau kuv lawm ces kuv foob koj xwb. Thaum wb sib foob txog nram xam, kuv hais rau cov neej tsa hais tias, nej pab hais nej tus muam thiab txhob mus ab cov lus tsis muaj. Kuv cov neej tsa hais rau kuv, peb tus muam tam sim tsis yog peb tus na. Luag khav qhov tub ceev xwm ntes peb xwb, peb tsis thab txog. Neb yeej meem sib dob neb ces tso wb sib dob wb. Thaum wb sib nrauj tag wb lub neej kob huam, cov me tub me nyuam peb vaj tse poob tag, vim koj niaj hnub qhaj hauj lwm los mus hais plaub nyob rau tsev no court xwb. Ces wb los mus sib hais sib hais wb rooj plaub tag ces nyias txom nyias nyem tag. Kuv lub tsev los muab muag mus lawm, nws lub tsheb los poob kiag npeej rov qab tuaj cab mus lawm. Thaum uas nws lub tsheb poob kuv lub tsev poob, kuv hais rau nws hais tias, ne, tam sim no tsheb los tsis tau tsav, tsev los tsis tau nyob, txaus siab lawm pob. Nws hais tias nws tsis khe. Kuv txiav txim siab los nyob ua yawg nrauj, kuv rov qab los ua ib tug yawg nrauj dua, kuv xav zog hais tias txhob tag txoj kev cia siab, mas rov qab peem dua lub neej no. Hauv lub qab ntuj no tsis yog kuv ib leeg thiaj txawj sib nrauj xwb, neeg coob coob yeej txawj sib nrauj ib yam li kuv. Nws tsis txhais tau hais tias kuv thiab kuv poj niam wb thiaj txawj sib nrauj, wb thiaj txawj txom nyem. Kuv ntseeg tau hais tias kuv lub nroog neeg sib nrauj sib tso coob heev. Txoj kev kuv taug tej zaum twb muaj lwm tus taug lawm, txhob muab suav rau kuv ib leeg. Kuv thiaj li qab siab rov qab ua neeg dua. Nyob thiab nyob, thaum no kuv muaj ib tug phauj, ib tug txheeb ze txawm hais rau kuv hais tias, me tub, no kuv tus niam hluas lawv muaj ib tug muam nrauj txiv los, siab zoo kawg. Tus no yog ib tug poj niam uas lawv tos tim Nplog tuaj, ces nrauj txiv los lawm na, es yuav. Ces kuv txawm no na, o, poj niam es niag siab phem phem a, ntshai a. Ces lawv txawm tias siab zoo heev. Kuv tias siab zoo ua cas ho nrauj nws niag txiv mas? Ces kuv cov phauj txawm hais tias vim hais tias no niag txiv ntawd laj niam hlub nws li os, coj nws tuaj txog coj nws tuaj ua npua kaws xwb. Kuv tias, o, cov no twb yog cov hlub ntag sav. Lawv hais tias tsis yog. Ces lawv muab xov tooj rau kuv ces kuv hu nrog nws tham ces nws txom txom nyem rau lub caij nyoog ntawd thiab. Nws tsis txawj khwv thiab tsis tas li ntawd nws kuj tsis tau muaj dua me nyuam thiab. Ces tus txiv tos nws tuaj ntawd los kuj muaj hnub nyoog lawm. Ces thaum kuv yuav tau, thaum kuv paub nws, kuv nrog nws tham ces nws hais no rau kuv na, niag laus laus lawm ua tsis tau dab tsi rau nws lawm. Sim me neej no nws tus txiv ntawd mas nrog nws pw mas rho tes, kov nws ib hmos mas nws tej me nqaij mas mob rhiab nkaus xwb. Thiab tsis tag li ntawd, tau luag tej laus muaj ib lo lus hais tias chaw mos. Yus tej nqaij ntawd mos mos tiag tiag mas nws rho tes kov koj ib hmos ib hmos koj tsis tau zoo pw. Nws ntshai ntshai tsam koj khiav nws, mas nws yeej try to ua txhua yam kom koj nrog nws nyob tab sis nws rho nws sab tes pab koj xwb. Ces xeeb txob kawg. Xeeb txob tej thaum uas nws noj tshuaj pab nws no ces tau, tab sis thaum nws noj tshuaj pab nws ces nws plawv ua hauj lwm ceev ceev ces ua rau nws yuav tuag yuav tuag yuav tuag thiab. Ces nws nkawd twb raug mus hais tom kwv tij yog ob zaug qhov nws tus txiv rho tes kov nws. Kov nws mas tsis tau txhais hais tias yuav kov zoo thiab, sib sib zog ua rau nws mob mob nws, thiab nws tsis tag li ntawd los ua rau nkawd ob niam txiv sib ceg txog txoj kev no. Tus txiv thaum yog tus txiv muaj zog ces tus txiv nrog poj niam pw, ces thaum tus txiv cov kua txiv neej dhau los lawm tag ces tus txiv pw lawm, tab sis nws rho tes kov xwb mas nws no yeej tsis paub zog, zog yeej tsis paub tag, mas ua mob tus poj niam ces tus poj niam thiaj li muab nrauj no na. Ces thaum kuv tham tham tau nws tau ib lub xyoo ntau, nws yeej coj zoo, nws yeej coj ib yam li teb li chaw. Nws yeej hais txog txoj kev ntshaw ib lub neej zoo. Ces kuv txawm xav hais tias nws twb los ua poj nrauj tas li no, nws twb tsis yog ib tug poj nrauj uas yus pom tau tias tsis zoo thiab, nws twb zoo thiab. Nws twb tsis tau muaj ib tug me nyuam ces yus yuav, cia kuv yuav, ces wb txawm tham ces kuv txawm yuav nws no. Thaum kuv mus yuav nws rau tom neej tsa los kuv yeej mus nug neej tsa hais tias puas tau nrauj tag, lawv yeej tias tag lawm. Ces kuv txawm mus yuav tau nws los ua kuv tus poj niam na. Tau luag tej hais tias poj niam poj nrauj no, nws nrauj ib tug mas nws ntse zog tuaj. Nws twb khwv tau lub tswv yim nrauj nws tus txiv nram ntej lawm mas yus xwb mas haj yam yooj yim rau nws nrauj no na. Cov laus piv txoj lus li no mas muaj tseeb. Vim hais tias thaum kuv yuav kiag tau nws na, nws wb yeej koom siab los mus khwv ib lub neej. Kuv yeej tag tag txoj kev cia siab, tab sis kuv yeej xav lawm hais tias no yuav tsum rau rau siab, lub neej txhob tag txoj kev cia siab. Yog lub neej tag txoj kev cia siab lawm, txhais tau tias tsis muaj dab tsi zoo lawm, ces tsis khwv lawm, lam tos tuag lawm xwb. Tab sis tseem cia siab ntsoov hais tias muaj ib hnub twg lub neej yuav zoo. Tseem cia siab ntsoov hais tias koj khwv hnub no tag kis koj tseem muaj hnub tshiab. Ces kuv tus poj niam wb rau siab ntso, wb khwv lub neej, wb lub neej kuj nce ceev kawg nkaus. Thaum no kuv xub ob txoj hauj lwm, poj niam xub ib txoj. Tab sis thaum nws nrog tus txiv nyob nws tsis muaj me nyuam, ces nws nrog kuv nyob nws kuj los yug tau me tub me nyuam rau kuv. Nws los yug tau peb tug, peb tug me nyuam no yog tub tag nrho. Ces kuv txawm xav tias laus laus lawm ces tsis yuav lawm. Tab sis nws yug tsis lawv ntxhais ces nws pheej yuav yuav ntxhais. Ces txawm rov qab los mus yug tus thib plaub ces txawm yog ib tug ntxhais lawm. Thaum los yug tau ib tug ntxhais lawm ces wb txiav txim siab hais tias wb tsis yug lawm. Ces wb txawm caiv wb tsis pub muag lawm. Ces kuv tus poj niam no nws yeej rau rau siab khwv, txawm hais tias wb me nyuam me me los nws hais rau kuv hais tias no wb tos kuv niam, wb tos kuv niam tuaj nrog kuv nyob es kuv niam tuaj zov wb me nyuam. Ces wb txawm tos kiag niam thiab nrog rau yawm txiv nkawd. Ces thaum tos kiag tau niam tais thiab yawm txiv nkawd, ces tshuav uas ib tug niam hluas thiab tshuav ob tug nus. Ces txawm ua ntaub ua ntawv tuaj txog ntua xwb ces txawm teg loo rov qab kauj cov yau. Ces tos kiag tau cov yau tuaj txog ntua thiab ntag. Ces thaum cov yau no tuaj txog ces niam tais thiab yawm txiv nkawd twb tuaj, ces nkawd twb tuaj zov me nyuam lawm. Ces tos kiag tau cov yau tuaj, ces kuv tus poj niam niaj hnub coj kuv tus niam hluas no mus xyaum tsheb. Coj mus xyaum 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 tsheb ces thaum no ces niam hluas txawm muaj ib tug hluas nraug. Ces kuv ua hauj lwm ces lub caij nyoog ntawd kuv ua hauj lwm sib peb, kuv ua 11 moos txog 7 moos 30 kaj ntug. Thaum wb tsis muaj neeg zov me nyuam ces wb puag hloov li no ces hloov tau lawm ces laj laj pauv thiab ces kav liam. Thiab ua sib peb ces yus tus poj niam tsis paub lus thiab. Ces nruab hnub ces koj twb coj poj niam mus ub mus no tab xws li tias nws coj appointment los yog me nyuam tej lawm. Ces hmo ib pliag yus mam li los pw ces pw txog 9 moos yus mam sawv mus hauj lwm xwb. Ces zoo nkaus yus ua tau ob peb yam hauj lwm nyob rau ib hnub ntawd. Ces kuv txawm cia poj niam nyob ywj siab thiab. Poj niam yeej khwv ua hauj lwm, tab sis muab hais los ces poj niam tau pw, kuv twb tsis tau pw. Ces poj niam tab coj kuv tus niam hluas no mus xyaum tsheb. Ces thaum no niam hluas tuaj txog ces txawm tham tau ib tug niag hluas nraug, niam hluas tuaj kawm ntawv ces txawm mus tham tau ib tug niag hluas nraug. Ces tham tham tus hluas nraug ntawd no ces yeej zoo heev lawm. Ces cas kuv tus niam hluas ntawm no txawm ho cia li mus yuav txiv. Kuv tus niam hluas no mus yuav txiv ces lawv txawm, no niam tais thiab lawv thaum lub caij nyoog tus niam hluas mus yuav txiv tseem nrog kuv nyob. Ces txawm muab rooj tshoob coj mus ua rau ntawm ib tug kwv tij lub tsev. Ces thaum mus ua rooj tshoob no rau ntawm ib tug kwv tij lub tsev ces kuv tus poj niam wb yog tus leg tag nrho ib puas yam tsav rau. Ces txawm ua tshoob tag ces tus niam hluas no mus muaj neeg lawm. Kuv yog kuv tus poj niam pib phov thiab ntag, kuv tsis paub tias yus los pem ntuj los yus nqa tau ib daim ntawv nrauj, es cas yuav tsawg tus los yuav nrauj li nrauj nrauj li nrauj yuav ua phem lub rau yus. Ces thaum no ces poj niam, niam tais thiab yawm txiv lawv lub zog nyob rau ntawm poj niam. Hais thaum twg ces poj niam heev hlo hais tias, nej na, nej hais dab tsi rau kuv? Lub neej no txawm kuv liam los kuv yeej tos yog tus tos tau nej tuaj na, es nej yuav tsum nco kuv txiaj ntsim. Poj niam hais no rau niam tais thiab yawm txiv xwb. Yog li ntawd lub caij lub nyoog dhau ces kuv tus poj niam no fav siab lawm thiab. Poj niam fav siab, poj niam hais tias cas yuav niag txiv twg los yuav tau niag laus laus xwb. Laus, tab sis twb tsis tau laus npaum li cas ne, me tub me nyuam twb tseem muab tau rau ne, pheej hais tias laus. Cov neeg cov poj niam nyiam txiv neej nyiam tiag tiag li lauj. Xyov ua cas yog vim dab tsi cas kuv txoj hmoo es cas yuav tau tsawg tus los yuav mus yuav tau niag nyiam txiv neej ua luaj. Yog li ntawd kuv khwv heev, tej me nyiaj tom hauj lwm nyuam qhuav rov qab pib npauj tau. Thiab tsis tag li ntawd los thaum lub caij nyoog kuv yuav tau kuv tus niam tom qab no los, ces kuv txiv mob mob ces kuv txiv xiam lawm. Ces thaum no kuv txiv yuav xiam thiab tsis xiam ntawd yog kuv tus poj niam twb pib hloov siab. Tab sis kuv tus niam tais xyov niam tais hais li cas rau poj niam, ces poj niam rov qab loo los ua zoo tau ib ntus ces kuv txiv tuag kiag ces tau ib pob nyiaj insurance. Ces poj niam yeej paub ntsoov hais tias cov nyiaj ntawm no ces tej zaum kuv yuav tsis muab rau poj niam, poj niam yeej paub no. Ces poj niam txawm hais no rau kuv na, no kom muab cov nyiaj los rau poj niam xyuas, thaum lawv xa kiag daim check tuaj ces ua kuv npe. Ces poj niam hais tias kom muab cov nyiaj, kuv tias twb muab deposit rau tom bank lawm. Ces poj niam ncaj qha mus luam kiag tau ib daim bank statement, poj niam mus rho. Poj niam mus rho, ces poj niam mus rho thawj thawj hnub ces lawv hais tias lawv tsuas pub poj niam rho 10,000, tab sis 10,000 no mas poj niam yuav tsum qhia lawv li ob peb hnub ua ntej. Ces poj niam mus rho ces tab sis thawj thawj zaug xwb ces lawv kam muab rau ces lawv txawm muab 10,000 rau poj niam lawm. Ces no kuv saib, ub, cas kuv cov nyiaj pawv lawm, kuv teg hu rau bank. Ces bank hais tias muaj tus neeg no tuaj thau lawm. Ces ub, kuv ntshai lauj, ces kuv txawm, thaum no mas poj niam twb pib ua phem zuj zus rau kuv lawm. Ces kuv txawm ncaj qha mus rau tom bank ces kuv muab account pauv kiag. Thaum kuv mus pauv account na, lawv yeej hais no na, yog neb yog ntawd niam txiv muaj lawm, koj pauv tsis tau txog ntua rau thaum koj tus poj niam tuaj thiab. Kuv tias wb twb separate lawm, no, no neb yog niam txiv txij nkawm peb ua tsis tau. Ces ob tau rov qab los hais nws lauj, ces thaum no kuv mus pauv tus account ces lawv tsuas pub hais tias kom kuv yuav tsum kaw tus ntawd xwb. Tab sis tus ntawd muaj poj niam npe nyob rau hauv thiab, tab sis kuv yeej yog tus tuaj saum no toj ces kuv yeej yog tus uas no huam nab nyob rau ntawm tus account. Ces txawm mus muab hloov rau ib tug tshiab tag ces poj niam npe yeej tseem nyob rau hauv thiab. Ces poj niam twb paub lawm ces poj niam tuaj mus ua heev rau bank hais tias hnub twg cov nyiaj pawv es bank thiab kuv koom tes ua ces poj niam yuav foob lawm. Ces kuv ho ua hais rau bank hais tias poj niam tuaj thau 10,000 nyiaj nej twb tsis hais dab tsi rau kuv thiab ces kuv foob nej thiab. Ces ub peb ua nqes qees lauj, ua txog ntua rau qhov hais tias leej twg tsis txaus siab, txoj cai yog mus tau li ntawd, leej twg tsis txaus siab kom mus rau nram court. Ces thaum no ces poj niam wb tsis sib haum li lawm, poj niam xyov nws muaj nws ib tug tshiab kuv yeej txhom tsis tau li. Ces nyob nyob ces poj niam rho 500 1000, poj niam pheej ua li no ua ntu zus. Ces kuv chim chim ces kuv hais rau yawm txiv tias txiv, lawv ua lub neej tas li no lawm, twb laus li kuv lawm, koj pab hais koj tus ntxhais rau kuv. Ces yawm txiv hais yawm txiv tus ntxhais, ces tus ntxhais tsuas hais rau yawm txiv hais tias nej tsis pw kuv qab txag na, nej tsis paub kuv txoj kev lwj siab na, hais ib yam nkaus li kuv tus niam dhau los hais thiab. Thiab tsis tag li ntawd poj niam hais rau lawv hais tias sim neej no poj niam los yuav kuv mas kuv cov me nyuam mas ntxub poj niam tshaj plaws, poj niam thiaj li tsis xav hlub kuv li. Lub teb lub chaw hais tias hais thiab tsis hais, koj twb los yug tau plaub tug me nyuam ne, es thaum koj nyob nram ntej koj ntshaw me nyuam koj twb tsis tau. Nws hais tias plaub tug niag me nyuam ntawd xwb nws tsis ntshaw. Yog plaub tug me nyuam ntawd yog kuv cov caj ces lawm ces nws tsis ntshaw no na. Kuv xav hais tias nws hais npaum li no es nws yuav tsis nrauj kuv lawm nws yeej tsis coj. Thaum nws wb los mus sib nrauj wb los mus sib hais kiag nws zuag zog plaub tug me nyuam. Kuv hais rau nws hais tias koj twb hais tias cov niag neeg zoo li kuv, cov me nyuam ntawd yog kuv, koj tsis ntshaw no ne. Nws hais tias nws roj nws ntshav, nws coj mus qhov twg los nws coj nws mus. Ces nws txeeb kiag plaub tug me nyuam. Thaum nws txeeb kiag plaub tug me nyuam ntawm no lawm, thaum no kuv lub neej haj yam kob huam tshaj lub ib tuaj. Wb sib txeeb me nyuam haj yam yog qhov ntev, wb sib txeeb me nyuam wb sib foob tau ob lub xyoos. Thaum no cov me nyuam me tag nrho, cov me nyuam tsis txawj txiav txim rau cov me nyuam yuav. Yog li ntawd wb los mus sib foob cov me nyuam, koj hais tias koj yuav yuav, kuv tias kuv yuav yuav, ces wb sib do sib do sib do tau ob lub xyoos nram qab. Ob lub xyoo nram qab wb txom nyem tag kawg, nws tsis muaj nyiaj kuv tsis muaj nyiaj them los yog lawm. Kuv hais rau nws hais tias siab nqig lawm, tam sim no wb tsis muaj leej twg lawm ces wb faib wb xwb. Los nws tsis kam, nws hais tias nws yuav nom tswv faib thiab ncaj ncees rau nws. Thaum wb lam sib foob sib foob, kuv tau thov kuv tus poj niam hais tias wb txom nyem dhau lawm. Thaum no kuv quaj heev rau nws hais tias kuv lub neej twb plam ib zaug, tab sis kuv cov me nyuam loj loj lawm. Ua cas tam sim no kuv cov me nyuam me tag npaum li no es wb ho yuav sib nrauj? Kuv ua txhua yam txhua tsav, kuv nrog koj tos koj niam koj txiv tuaj txog, tos tau cov yau tuaj txog, koj siab phem mus no rau kuv ntag. Thaum no nws ua ib siab kiag mus npuab kiag kuv tus niam loj ua nrauj lawm. Kuv tus niam loj no nws mus nrauj kuv tag ces nws twb mus yuav ib tug txiv. Ces twb mus nrauj tus txiv ntawd tag ces twb ho mus yuav ib tug txiv tom qab thiab. Ces thaum uas kuv tus poj niam no fav siab kiag ces ob tug no los mus sib ua ke. Kuv tus poj niam cia li sau nra mus nrog kuv tus niam loj no nyob. Thaum no ces nkawd cia li mus xauj kiag tau ib lub tsev ces nkawd cia li mus ua viv ncaus nyob li tiag. Ces nkawd cia li ob leeg ib nqag tias kuv yog tus phem xwb hauv lub neej no. Ces rov qab los mus sib foob zaum ob. Sib foob sib foob me tub me nyuam, yog thaum koj hais tias koj yuav yuav kuv tias kuv yuav yuav, ces lawv txiav txim siab muab cov me nyuam rau kuv tus poj niam, lawv hais tias me nyuam niam yeej muaj txoj cai loj dua. Ces lawv faib kiag tag nrho plaub tug me nyuam rau leej niam. Thaum no kuv rov qab raug los yug tag nrho plaub tug me nyuam no, kuv txom nyem tiag tiag li. Thaum cov hlob lawv loj loj tag lawm kuv twb tsis nyuaj, tab sis thaum plaub tug me no mas nyuaj siab tu siab rau lub neej. Tib co sib luag zuj zus cia li los sib nrauj. Es thaum sib nrauj tag cov me nyuam no quaj ziag qees nco niam nco txiv. Yus ua niam ua txiv yus tsis txawj ua lub neej, muab me tub me nyuam ua lub neej quaj ntsuag. Ces kuv los yug plaub tug me nyuam no ces kuv txom nyem tag siab nrho. Sim neej no kuv cov kwv tij Hmoob, nco qab ntsoov hais tias peb ua plaub nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no, peb ua plaub tsis yeej poj niam. Tab txawm poj niam cov lus yog cov niag lus dag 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 xwb los poj niam yeej muaj cai dua. Es tsis txhob xav hais tias hauv lub neej no poj niam thiaj li dhuav txiv neej xwb, es poj niam thiaj li nto phiv ib tsoom txiv neej siab phem tsis xav tau xwb. Tab sis hnub no los yog tias lub sij hawm uas kuv los ua yawg nrauj zaum ob, kuv nto phiv ib tsoom poj niam siab phem, kuv tsis tau nto cov zoo, kuv nto cov phem, kuv tsis xav tau. Vim hais tias kuv tus poj niam thib ib los twb tsim kuv tab sis mob mob txawv. Kuv tus poj niam tom qab no nws tsim kuv mas mob tiag tiag li, txog ntua rau qhov kuv ua tsis tau pa lawm. Thaum lub caij lub nyoog kuv tus niam no wb sib nrauj tag kuv raug los them child support. Koj mus khwv khwv tau nyiaj ntau ntau los koj daim check yeej pom qhov lawv txiav tag nrho lawm. Ces koj nyuam qhuav tau puas nyuag puas sam roj xwb ces koj txom nyem ces thaum no ces sau nra mus nrog me tub me nyuam nyob. Ces nws hais rau teb rau chaw hais tias kuv cov me nyuam phem, kuv cov me nyuam phem npaum li ntawd tab sis nws tseem ho mus nrog kuv niag niam uas nrauj ua ntej ntawd nyob. Es niag niam ntawd tseem sau cov niag me nyuam no mus nyob qee tswb tsam tom nws thiab. Es xyov yog tim dab tsi li. Ces thaum wb sib nrauj tag kuv txom txom nyem tag siab nrho. Kuv muab xav txog txoj kev es niaj hnub niaj hnub niaj hnub mus hais plaub nram court. Kuv dhuav tiag tiag li os. Kuv dhuav dhuav, kuv xav zoj hais tias ua cas los ua ib tug txiv neej yawg es yuav los mus ntsib cov teeb meem no loj ua luaj. Thaum tus thib ib nws ntxo kuv hais tias kuv niam yuav tua nws, tus thib ob ib yam nkaus. Thaum ob tug foob koj lawm ces tas luaj saib koj nruj dua thiab. Vim hais tias tus dhau los foob koj, ho tus tam sim no los foob koj. Ces luag nom luag tswv luag yeej paub hais tias txog txij hais tias zoo li no lawm ces tej zaum tsis muaj ntau los muaj me vim twb muaj ob tug neeg foob yus lawm. Ces lawv saib nruj nruj, ces kuv txom txom nyem heev vim lub caij nyoog ntawd los sib nrauj tag, lub neej plam cuab plam yig tag, yus tsis muaj lub siab nrhiav rau ib tug niam tsev. Thaum koj tsis muaj lub siab nrhiav rau ib tug niam tsev lawm koj pob nyiaj no tau tsawg tsawg xwb, ces tsis muaj tus thib ob tau los pab koj txhawb koj pob tw koj rov qab sawv tau. ces koj ntshai txiv neej yuav. Txhob xav hais tias txiv neej no thiaj ntshai poj niam xwb. No txhob xav hais tias poj niam thiaj ntshai txiv neej xwb, txiv neej ntshai poj niam ib yam nkaus. Txhob xav hais tias poj niam no thiaj li txawj lwj siab lub neej sib nrauj sib tso. Txiv neej no thaum txiv neej lwj siab tuaj txiv neej haj yam rhuav, txiv neej haj yam chim. Tos peb cov txiv neej es thaum chim tuaj es pheej ua cov poj niam no vau kawg kos rau ub rau no, los yog yam ntog tsis sawv rov qab. Es txog ntua rau peb cov txiv neej no tsis khuv xim peb txoj sia. Es peb xav kiag hais tias hauv lub ntiaj teb no na, child support no kuv them na, kuv them 21 tawm lub xyoo. Yog me nyuam tsis mus college xwb mus txog them mus txog ntua 21 lub xyoos. Qhov no yog txoj cai ntawm child support. Es kuv lub neej muaj dab tsi lawm, thaum no kuv twb rau 70 xyoo, kuv twb los so hauj lwm lawm. Es kuv muaj dab tsi zoo lawm, kuv muaj lub neej zoo qhov twg lawm? Tam tseeb nws khav npaum li no ua kom ua nws ntiaj teb no tsaus nti xwb na. Peb cov txiv neej thiaj li siab chim npaum li no. Nws tsis tau txhais tias thaum ib tug neeg no txo ib tug neeg txoj sia lawm es yog teeb meem me me, yeej txaus lawv dhau lawm. Kuv ntseeg tau tias peb tus neeg peb yeej tsis lam rho riam rho dab tsi nkaug peb kom peb los ntshav. Vim txoj kev ntawm no yog ib txoj kev mob mob tag siab nrho yeej tsis muaj leej twg kam ua tau. Tab sis vim thaum lub caij nyoog zoo no ces peb tsaus ntuj dhau lawm na mog. Vim kuv xav lub tswv yim no ntau zaus heev. Thaum kuv tus poj niam nram ntej wb sib nrauj kuv twb tsis tau xav no. Tab sis thaum kuv tus poj niam tom qab no kuv xav txog ntua lub hais tias tam tseeb nws ua phem tag npaum li no rau kuv. Kuv tos tag nrho nws tsev neeg, nws niam nws txiv, tag nrho nws cov kwv yaum tib si tuaj. Nws tsis nco kuv lub txiaj ntsim, nws ua phem npaum no rau kuv. Tam tseeb kawg hais tias ob lub mos txwv ib lub rau kuv ib lub rau nws xwb. Kuv tej me nyuam hais tias tsam ua ntsuag, niam thiab yawm txiv lawv tseem nyob lawv mam tu. Kuv cov me nyuam tseem nyob lawv mam tu. Tam tseeb muaj kiag lub txias txias seb, xav kiag lub txias txias tuaj lawm. Tab sis tej zaum luag tej laus tias yus dab niam dab txiv kuj pab yus thiab, yus kuj xav kiag tau yus lub siab zoo rov qab ntaus kiag tias txhob ua, tsis ua. Ces yus lub siab rov qab ntaus nphaws. Tab sis tos lawv hais tias kom txhob qhib qhib qhov ncauj, qhib qhib qhov ncauj ces dab qhib qhov ncauj tiag tiag. Vim hais tias thaum kuv muab xav rau yam uas txoj kev tuag na, mas kuv yeej hnov ntsoov ib tug neeg no zoo nkaus tus neeg no mas pheej nrog nraim koj, zoo nkaus koj pheej muaj ib tug khub es nws pheej yog tus coj koj txoj kev. Tab sis kuv hnov kuv txawv txawv tag sim no ces kuv txawm tswj kuv tus kheej. Kuv control kuv tus kheej kom kuv lub siab no zoo no yuav tsum yeej lub niag siab phem lub niag siab lim hiam ntawd. Ces kuv ua siab tawv qhawv li ntag, tsis hais dab tsi li. Zoo nkaus yeej muaj ib tug neeg ntxhi ntawm koj lub pob ntseg rau koj li, tab sis koj pheej xav tias tsis ua, tsis ua na, ua los yeej tsis zoo dab tsi, tsis ua. Koj xav li no xwb. Thiab tsis tag li ntawd, thaum koj lub neej no sib nrauj sib tso lawm koj yuav xav tuag. Yus cov me nyuam yog cov ua rau yus lub siab kaj. Kuv cov vauv los hais rau kuv tias txiv, ua ib siab tawm hauj lwm es los mus thov nyiaj. Koj muaj muaj kev nyuaj siab thiab ces los mus ua lwm yam. Thaum no yus ua tau ib daim check no ntau npaum li cas los muab txiav tag ces koj qaug zog, koj pom daim check ces koj qaug zog ua neej. Ces kuv txiav txim siab cia kuv tus ntxhais thiab tus vauv nkawd mus qhib lub lag luam. Ces nkawd qhib tau ces kuv yog tus mus pab nkawd. Ces nkawd txawm muaj ib lub niag me nyuam chaw noj mov me, ces kuv txawm niaj hnub mus pab nkawd. Ces kuv tawm kuv txoj hauj lwm, lawv muab kuv license ub no tshem tawm tag li. Ces kuv thiaj rov qab mus hais rau nram child support tias kuv twb tsis ua hauj lwm lawm, es kuv yuav yeem los them me me xwb vim kuv tsis muaj nyiaj, ces ib lub hlis no ces plaub tug me nyuam ces kuv them no 250. Ces qhov no tsuas yog qhov koj them tau xwb. Kuv cov me txiv tsev, yog thaum nej raug them child support ntau ntau, nej nco qab ntsoov hais tias lawv yeej muaj txoj cai rau nej taug. Nej nqa nej cov nuj nqis xws li tias nqi vaj nqi tsev, nqi tsheb insurance thiab neeg tsheb tib si, nrog rau xws li tias nqi noj nqi haus nqi sam roj ib puas yam tsav nqa mus rau lawv tias nej nqi ntau npaum no, es ib daim check no nej quav lav npaum no xwb yuav cas txaus nej noj. Ces lawv yeej txawj muab nej cov nyiaj child support txawj lawv muab adjust hais tias kom haum koj kom koj nyob tau. Ces thaum uas lawv ua kiag li no lawm lauj, ces cov me nyuam no ces no tsis tau nyiaj lawm ces nws tsis xav yuav lawm lauj. Ces nws rov qab muab cuam rov qab los hais tias, Hwb, koj cov niag me nyuam koj yuav koj, kuv tsis yuav lawm. No Thuam Ib kuv yeej tias kuv tsis yuav, tab sis pheej muaj ib niag neeg kom kuv yuav. Kuv hais tias koj ruam koj mus ntseeg niag neeg ntawd. Thaum no cov me nyuam ho nco nco nws thiab cov me nyuam nco yus thiab ces kuv los them child support lawm ces kuv txawm xav no na, tas tseeb nws niam xav ua poj nrauj diam. Plaub tug me nyuam no me heev, tsawg tus hluas nraug tuaj tham nws kom tau take care plaub tug me nyuam tso. Kuv tsis tau care hais tias nws hlub los tsis hlub. Nws tsis hlub, nws tsim me nyuam ces nws nyob nkuaj xwb. Ho kuv ces nws twb yog tias kuv tsis zoo lawm ces kuv tsis coj cov me nyuam nrog kuv li. Tseem yuav coj mus kom nws tau kev mus tham hluas nraug dab tsi? Nws tsim txom kuv npaum li no kuv tsis tsim nws thiab lawm. Ces kuv tsis care hlo li thiab ntag. Txiav txim siab hlo hais tias ua neeg phem lawm phem kom kawg. Ces kuv tias kuv tsis yuav lawm, ib lub hlis no kuv xuam them 250. Me nyuam nrog kuv nyob kuv tseem siv ntau tshaj 250 ntawd. Es kuv nco thaum twg kuv cia mus coj los xwb na ces cia nws tu nws kuv tsis care. Twb xav xav sib nrauj, twb xav xav muaj me nyuam faib, faib ces faib kom kawg kev kiag. Ces kuv tsis kam yuav plaub tug me nyuam ntawd li na, kuv tias ab tsis yuav twj ywm. Nws tias yog nws yuav cov me nyuam ces tus hluas nraug tsis yuav nws. Kuv tias tus hluas nraug yuav koj xwb tsis yuav koj cov me nyuam es koj ho tham nws dab tsi thiab? Tsis tas tham los mas. Nws tias nws yuav tham. Kav liam nws hais cas los nws ua nws. Tom qab ntawd kuv thiaj los mus nrog kuv tus ntxhais thiab tus vauv nkawd khiav nkawd lub chaw noj mov. Kuv thiaj rov qab los ua ib lub neej hais tias muaj me ntsis nyiaj nyob rau tom npeej es sam roj los tsis tshua txhawj. Tab sis rhuav poj niam tiag tiag li los xu ua yawg nrauj li no txog hnub tuag. Laus lawm na, lub sij hawm no kuv laus lawm, kuv lub hnub nyoog twb yuav txog 60. Kuv cov me nyuam hais rau kuv tias kom nrhiav ib leej niam los kom kuv rov qab muaj ib lub neej, kuv hais tias ua kuv rhuav dhau lawm. Xav hais tias ntshe poj niam thiaj li txawj rhuav txiv neej xwb, tab sis kuv tsis rhuav poj niam tshaj plaws. Kuv nco qab ntsoov txog kuv tus poj niam lub ntsej muag uas phem, kuv tus poj niam lub ntsej muag uas hloov cev thaum nws chim siab tuaj. Rhuav rhuav kuv tag siab nrho ua rau kuv cia li tsis xav nrog nws tham lus, ua rau kuv cia li tag txoj niag kev cia siab rau lub neej no. Ua cas lub sij hawm dhau rau ib lub sij hawm tom qab, muaj coob tus poj nrauj neeg xav tuaj rau kuv los kuv tsis muaj siab tham lawm. Vim kuv ob lub neej no luag tej laus tias nplaig lo av, kuv nplaig lo av tag tiag tiag lawm, ua rau kuv tsis muaj txog ib lub siab hais tias yuav pib dua ib neej tshiab. Ua rau kuv tag txoj kev cia siab rau cov poj niam no tsawg tus los kuv paub tias siab phem ib yam xwb tsis tham lawm. Tus no hu tuaj nrog kuv tham los yog kuv hu nrog tham mas nws hais zoo kawg tab sis kuv xav txog ntua tias ua, kuv cov yav tag dhau los tau kuv yuav los cov lus zoo no lawv yeej hais rau kuv lawm thiab na kuv thiaj yuav lawm na. Es txog ntua rau qhov kawg lawv phem txaus nkaus rau kuv na, cov lus zoo lus dag xwb. Thaum koj lub hlwb rhuav qhov no koj lub hlwb qhia rau koj lawm ces tsawg tus hais lus tsis muaj laij rau koj lawm. Koj cia li tag txoj kev cia siab tias hauv lub ntiaj teb twb tsis muaj tus zoo los muaj tib cov niag phem ib yam ob niag ntawd xwb. Ces yog ob niag zoo ntawd xwb ces xum nrauj zoo dua. Ces koj cia li tsis muaj lub siab nrhiav dua ib tug poj niam. Txoj kev sib nrauj nws tshiab khiv rau poj niam thiab txiv neej lub neej. Ces kuv cia muab xav tias txoj kev sib nrauj yooj yim tag npaum li no, es tseem rov qab mus yuav ib tug poj niam los, es hnub los rov qab mus nrauj yooj yim npaum no. Tsis yuav lawm. Thaum sib yuav mas cov lus qab zib mas koj mas yog kuv tus me qab zib, kuv yog koj tus me qab zib xwb. Tab sis thaum iab thiab qaub tuaj mas ntuj, hauv lub neej no mas lwj siab tiag tiag. Ces xij peem lauj, yus xum ua yawg nrauj txog ntua hnub tuag. Qhov no tom ntej yus twb tsis paub tias yus nyob tsawg hnub. Yus tuag yus mus yus, yus mam li thawj dua thiab fab lwm tiam mam los ua neej tshiab. Ho tiam no ces yuav nyob lub neej zoo li no. Ces kuv tus poj niam wb sib nrauj tag ces kuv thiaj tsis tham hluas nkauj lawm, muaj coob tus hluas nkauj hu tuaj hais lus zoo heev rau kuv. Tab txawm lawv twb tsis yog cov poj niam phem los kuv cia li muab lawv label ua ib tug poj niam phem lawm thiab, es tam sim no kuv tseem yog ib tug yawg nrauj. Tej zaum kuv yuav ib tug yawg nrauj li no mus ib sim, kuv rhuav poj niam lub siab phem dhau lawm. Thaum lawv lim hiam tuaj rau koj mas lawv zoo nkaus tus tsov rau koj xwb. Lawv noj tau nqaij nyoos, lawv tom tau koj kom koj tuag. Ces ua ib siab swb poj niam es cia yus nyob yus ib leeg. Tej zaum yuav tsis muaj txoj kev nyuaj nyuaj siab, tej zaum yuav tsis muaj txoj kev lwj lwj siab rau rhuav siab, es kuv hais no rau nej paub xwb. Es kuv ces yuav ua yawg nrauj txog hnub tuag nawb mog, vim tsis ntshaw ib lub neej lawm. Lub neej zoo twb tag, lub zog twb dhua lawm, tsis muaj neej zoo qhov twg sawv los lawm, tsuas muaj qhov yuav sib tsim lawm xwb. Es kuv muab kuv lub neej los share txog txij no li no rau nej xwb. Yog li no ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, zaj neej neeg ntawm no ces muab xaus li no xwb na mog. Hais ces ib me chim ces tom ntej tom qab muab poj niam ua txiv neej, txiv neej ua poj niam los vim txoj kev uas rov rov kuv thiab ces kuv niaj hais ntau ntau lawm ces zoo nkaus yuam kev tshuav los txhob xav li cas es zam lub txim pub rau kuv. Vam thiab cia siab tias nej tseem koom kuv rau tag kis soj ntxov dua, peb mam li sib ntsib dua.